20 шықәса инареиҳауп асахьаҭыхҩы, аскульптор Геви Смыр иусумҭақәа ахәаԥшыҩцәа ирыдимгалеижьҭеи. Иахьатәи ацәыргақәҵа ҳамҭа бзиахеит аҟазара абзиабаҩцәа рзы. 40 усумҭа еиуеиԥшым асахьаҭыхра техникала инагӡоу, урҭ ртематика удыршанхоит. Сара ауаҩы изаартым даҽа дунеик сазааигәоуп, убри азы акәхап сусумҭақәа рҿы амифологиа аҟынтә иаадыруа ажәытәра иагахьоу ахаҿсахьақәа зырацәоу, иҳәоит Гиви Смыр. Вся культура держится на том, что человек обязан окунуться в чистилище, а потом подняться. Это обязательная дисциплина. Правда, это тяжело, она отнимает здоровье и так далее. Но после того, когда он окунулся в чистилище, он начинает видеть этот мир. Это обязательная категория. Не надо бояться этих образов. Асахьаҭыхҩы иусумҭақәа рҿы лассы-лассы иқалақь гәакьа афон ҿыц дазааҭгылоит. Ҭоурыхла ибеиоу даҽа қалақьк сыздыруам, иҳәоит арҿиаҩы. Уи исахьақәа шәага-загала идузаргьы, мызкы-ҩымз рыла аус рыдуланы далгоит. Иҟалалоит аамҭакала ҩ-усумҭак санырҿио, иҳәоит асахьаҭыхҩ. Иахьа ицәыргақәҵоу аусумҭақәа рахьынтә инагӡаны аус здуламгьы иҟоуп. Гәымсҭатәи ацҳа. Ари аусумҭа Гиви игәаанагарала асимволтә ҵакы амоуп. Это просто набросок к тому, чтобы убри агәылшьап ҟасҵар сҭахын, так вот, в этой, ихарҭәааӡам, да. Чтобы в эту конструкцию вплёлся дракон так называемый. Там же разворачивалась вся драма, а это такие у меня видения. Амҿы иалху аскульптурақәа Гиви Смыр аус рыдулеижьҭеи акрааҵуеит. Урҭ рхыԥхьаӡара акырӡа ирацәоуп иахьа ицәыргақәҵоу аиҳа. Аскульптура ирацәаны аамҭа сцәагоит, аус адуларагьы мариам, иҳәоит аҟаза. Гиви Смыр ицәыргақәҵахь имҩахыҵыз зегьы иазгәарҭон акыраамҭа ирҿиара ишазыԥшыз. Гиви егьырҭ асахьаҭыхыҩцәа дрылаҩашьом, уи ихатә цәаҩа, ихатә дунеихәаԥшышьа ахьимоу аҟнытә азгәарҭоит аҟазара абзиабаҩцәа. Хәыцшьа, иарбан усумҭазаалакгьы ирныԥшуеит, нас ус, иахьак угәаԥхоит, уаҵәы даҽакы, нас инеиҿаурԥшуагьы иумбар залшаӡом. Акомпозициақәа рызегь рҿы ҿыц, блала, даҽа знеишьак азыԥшааны. Сахьаҭыхҩык иаҳасабала сара исызҳәаӡом, аха уаҩытәыҩсак иаҳасабала аԥсҭазаареи аԥсабареи реизыҟазаашьа ирацәаны избоит абраҟа, избоит зегьы рыла ахҿыхра. Ацәыргақәҵа аартуа Аԥсны акультуреи аҭоурыхтә культуратә ҭынха ахьчареи рминистр Ельвира Арсалиаԥҳа иазгәалҭеит, Гиви Смыр адгьыл аҵахатәи аԥсабара зегь реиҳа издыруа, иусумҭақәа рҿгьы уи ҳәарада ианыԥшуеит. Убри азоуп ибаҩхатәра абри аҟара азҿлымҳара азамоугьы. Ииашаҵәҟьаны, ацәыргақәҵа аартрахь имҩахыҵит ахәаԥшыҩцәа маҷымкәа. Уи иахьымӡаз аӡәыр шәыҟазар, февраль 20-нӡа ишәымоуп алшара ацәыргақәҵатә зал аҭаара. Альбина Жьыԥҳа, Артур Каланӡиа, Аԥсуа телехәаԥшра.